étape Madina on toujours. Hiɗen étape Uhud on jooni. Visitugol fello Uhud ngon. Ko ɗon woni ko fewnduɗen. Haray o yii, haray insha Arrahman, haray ngoo ɗoo fello Uhud wonɗo yiide ɗoo, ko fello moolanaango ñamɗe ɗoo. Ko yiigo. Ay, ngo ino to, kanko fuɗɗi to. Ino ngo ardini. Ngo ardini. Ngo ardini. Ngo ardini. Haa yeeso. Ko fello, ko fiyaake mum hawni, wiyetee fello Uhud. Ngoo ɗoo fello no jeyaa e pelle ɗen ka aljanna. Ko fello ɗoo naatooɓe aljanna ɓen fof yi'oyay ngo. Haray ngo jogii cuɗaari, foti weliiji, ɗi tawata ko yi'aaka e nder aduna on. Haray Nulaaɗo sallam e maaki, "Uhudu tuhibbuna wa nahnu nuhibbu Uhud." Ɓe maaki fello Uhud no yiɗi men, menen kadi meɗen yiɗi ngo. Ko fello ngo wonno ɗo. Ka ɓeeɗa woni ɗa, ka yimɓe ɓe woni ɗa, ka wonɗo yiide ɗa. Fello ngal moƴƴa. Ɗo, ko ɗo wiyetee Jabalu Rumaat. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama ka jihaadi Uhud. E position sahaabaaɓe ɓen ɗon, ɓen Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗoo ka ɓeeɗa darii ɗa, ka mi holli on ɗa. Ɗoo ɓe darnoo sahaabaaɓe ɓen, ɓe inni, "Onon wonee ɗoo. Ko satti woo, ko satti. Ɓe woni ɗon haa gasi, ɓay ɓe piiri Nelaaɗo e yimɓe mum, ɓe gañike, ari mooɓugol jawle ɗen. Rewɓe ɓen, rewɓe heeferaaɓe ɓen gañi e jawle maɓɓe ɗen. Sahaabaaɓe goo wi'anooɓe yo tawa ɗon, ɓe wi'i, "A, tigi tigi on jooni tippoɗen enen kadi heɓen ko wona senndeede ko." Sahaabaajo goo wi'i, "A, Nelaaɗo sallam maakuno en no wona woniri woo wata en iw ɗoo." Woɓɓe goo wi'i, "A, kono ko si gere on lannii, ko fii ko Nelaaɗo placeri en ɗoo, ko fii yen gaño, en gañike." Ɓe yeddondiri ɗon haa ɓe tippi. E on saa'i, Khalid ibn Walid, hari o naataali ka Lislaam, ko expert en guerre en, ko kadi ko wiyetee hare, annduɗo ko wiyetee jihaadi kon. Kanko Khalid ibn Walid, e o iwtoroyi ɓaawo, o arti. Tawi jooni, kamɓe e dagaaje maɓɓe ɗen, ɓe fewti julɓe ɓen direct, julɓe no hucci. Ɓe fampi, ɓe wari ɓe ɗon. Ɓe wari ɓe, ɓe wari ɓe haa ko yaata 60 sahaabaaɓe warano ɗon. Ɗon anndi bappa meɗen Hamza, ko ɗon woni ko sahin binna. Ɗum ɗon fow bi maana wanno ɗon. Nelaaɗo sallam piya ñiiƴe maɓɓe goo lutti e gere on. E ɗum ɗon ko ɗoo ɗum wanno ɗoo. Ka wonɗo yiide ɗoo, ko ɗoo ɗum wanno. Jooni non haray, insha Arrahman, ɓen non sahaabaaɓe waranooɓe ɗoo nden ñande, hino ka ɓe wattinaa ɗon. Ka ɓe wattinaa ɗon hino yeeso men ɗoo, insha Arrahman. En aray ɗon jooni, mi holla on ka ɓen non sahaabaaɓe wattinanoo ɗon, waranooɓe ɗon. Ko ɓen non wiyetee shuhadaa Uhud, bi maana, e yanuɓe shahid Uhud ɓen. Ɓen mi holli ɗon. Julde wootere no fota wa julde wuluure ka wonaa ɗon. Ma neene Makka tata julde wootere no fota wa julde guddi 100 Awa, inchallah. Ɗo yaade ka bis, ka biswal. Ok, min kadi ko ɗum ɗo tun lutti. Musidɓe julɓe tedduɓe, ka wonɗo yiide ɗo, hino ɗo ka ɓen waranooɓe, ɓen sahaabaaɓe waranooɓe, hino ɗo ka ɓe belnaa ɗo. Hino ka ɓe belnaa ɗo, ka wonɗon tirude ɗo. Ko ɗo ɓe belnanoo ɗo. Fil ɗo. Ɗo woni ko ɓe belnaa ɗo. Donc, musidɓe julɓe tedduɓe, hino ka ɓen belnaa ɗo, waranooɓe ɓen ka jihaadi Uhud. Hino ka ɓe belnaa ɗo. Jooni non mo hewtii ɗo, ko yo du'ano ɓe, waɗana ɓe du'a. Ko ɗum woni ko Lislaam o wi'i. On tigi du'anoo ɓe, o wi'a ɗum ɗo, "Assalamu aleykum ahla diyar. Assalamu aleykum ahla diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allahu lahiqun. Nas'alullaha lana wa lakumul afiyata." Haray ko ɗum ɗo woni ko du'aɗe wiide ɗo, sen arii ɗo. Haray en du'anike ɓe. O wi non ɗo ka wonɗo yiide ɗo, ñande goo ndiyan saaƴuno ɗo moƴƴa. Fureeji ɗin irti. Ɓe ari ɓe yi'i fureeji sahaabaaɓe waaliiɓe ɗo ko ɓuri duuɓi wuluure. Hiɓe waalii ɗo, ɓe ndaari, ɓe tawi hay gooto e maɓɓe changeali noone. A sikkay ko nden ñande woni ko ɓe wattina ɗo. يا شهداء أحد. السلام عليكم. يا نجباء. السلام عليكم. يا نقباء. السلام عليكم. دار قوم مؤمنين. دار قوم مؤمنين. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. السلام عليك. Eno juulirden en ɗo. Eno ɗa, haray, insha Arrahman, étape visite Uhud on kadi ko ɗo wonɗen daraade. Ɗo en salmini jamaa on kala ka ɓe woni e nder aduna Allah wonɓe e suivude ɓen. Haray, Ustaz Mouhammad Tayyib Ba salmini on fota, weltanike on, du'anike on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala.